Sur une île où le ciel est toujours bleu, s'amuse un petit zèbre curieux. Zigbee, petit sabot dans la jungle, oh oh, rien ne l'arrête jamais. Zigbee, ses amis sont là pour lui, toujours prêt pour une autre aventure. Avec Maurice à ses côtés, le prudent Basile voit du danger, mais à la fin, tout finit toujours bien. Zigbee, petit sabot dans la jungle, youpi, tu ne t'arrêtes jamais. Zigbee, tes amis sont là pour toi. Zigbee! Zigbee et Flop. Oh, je trouve qu'il n'y a rien de mieux qu'une journée à naviguer sur l'eau. Ce sera encore mieux quand nous serons vraiment sur l'eau, Zigbee. Clem! Je n'irai pas là si j'étais vous. Reniflez cette odeur. Burk. Burk. Ouah, d'où vient cette mauvaise odeur? Des œillets sans des pieds. Cette plante ne fleurit qu'une fois par an. Mais quand la fleur éclot... Burk. Ouais, je crois que nous irons faire du bateau demain. Que ceux qui sont d'accord disent burk. Burk. Quel merveilleux parfum! Flic et Flac vont adorer cette belle fleur! Hé, Flic, Flac, reniflez cette bonne odeur! Burk, c'est dégoûtant! Ben alors, qu'est-ce qui se passe? Ça sent mauvais. Nous savons que tu aimes ce qui sent mauvais, Flop. Mais cette odeur-là est la pire au monde. Mais c'est ma belle fleur parfumée. Désolée, Flop. Soit cette fleur disparaît, soit toi tu disparais. Oh. Parfait. Je vais faire un gâteau à la banane. J'aime ton odeur et tu aimes mon odeur. Alors pourquoi est-ce qu'elle n'aime pas notre odeur? Salut Flock, que se passe-t-il? Flic et Flac viennent de me chasser. Pourquoi? Elles disent que ma belle fleur sent mauvais. Oh, moi qui croyais que c'était mes amis. Pauvre Flock, je sais où tu pourras habiter. Où ça? Chez moi. Ma fleur et moi? Aussi sûr que j'ai des rayures. Miam! J'imagine déjà la bonne odeur du gâteau à la banane. Burk, je crois que ces bananes ont mûri beaucoup trop longtemps. Ce ne sont pas les bananes qui sentent, c'est Flock. Bonjour à tous. Je l'ai invité à venir dormir chez moi. Burk, jour! Zigbee, nous pouvons te parler une minute? C'est un œillet sans des pieds qu'il tient. Mais Flic et Flac l'ont chassé de leur bande. Maintenant, il est tout seul et il n'a aucun ami. Il ne sait pas où habiter. Ne vous en faites pas. Cette fleur ne reste éclose qu'une journée. Ensuite, l'odeur disparaîtra et ses amis l'accueilleront de nouveau. Alors, essayons d'oublier l'odeur et faisons comme si tout était normal. Maintenant, je sens plus rien du tout. Mais ma fleur a perdu sa délicieuse mauvaise odeur. Vois les choses du bon côté. Maintenant, tu peux aller retrouver Flic et Flac. Mais je ne veux pas vivre avec elle. Je veux rester ici. Ce ne sont pas de vrais amis. Pas comme toi. Je vais être tellement heureux ici. Ici. Oh, je ne savais pas que le sol était aussi dur.
C'est mon jus d'orange que tu as bu. Et ça, c'était mon sandwich. Est-ce que tu as fini de lire cette bande dessinée? Attention, Flock! Nom de kilo de noix de coco, cette situation ne peut plus durer. Je dois faire quelque chose. Il faut seulement que je trouve une solution. Voilà, elle est comme neuve. Tout ce que j'ai à faire, c'est prouver à Flock que Flic et Flac sont toujours ses amis. Mais comment? Ces trois singes sont faits pour s'entendre. Oui, ils s'amusaient toujours ensemble, ils faisaient des farces. Ils formaient une équipe parfaite. Une équipe? Youpi, Wistiti, Basile, tu as la solution. Oh, c'est vrai? Comment ça? L'équipe des Zigbee va faire la course contre l'équipe des singes. Quel genre de course? Une course qui va pousser Flic, Flac et Flock à redevenir amis. Désolé. Une course de canoë? Oui, Basile, Maurice et moi contre vous trois. Moi, être dans leur équipe, ça jamais. Nous ne voulons pas de toi non plus. Dommage, parce qu'il y a une récompense pour les premiers. Un gâteau à la banane fait maison. Miam! Nous adorons le gâteau à la banane. Oh, moi aussi. Mais si je dois être de leur côté, je préfère ne pas faire la course. Ça ne nous fait rien du tout. Nous ferons la course à deux. Bienvenue à la grande course, chers amis. Les concurrents doivent maintenant se placer sur la ligne de départ. Hé, hey, Flock, il est encore temps de changer d'avis. Elles sont très bien toutes seules. Elles n'ont pas besoin de moi. Il y a un vieux dicton de la jungle qui dit « Ne laisse jamais un œillet sans des pieds te séparer de tes amis. » Dépêche-toi, Zigbee, nous allons rater le départ. N'oublie surtout pas ce que je t'ai dit. Oh, on s'amusait tellement bien avant. Mais c'est du passé. La course va bientôt commencer. À vos marques, prêts, partez. Les voilà partis. Quelle course, quel beau spectacle. Les bateaux sont côte à côte. La foule est en délire. Tout le monde peut gagner. Allez, plus vite, Flac. Je rame aussi vite que je peux, Flic. Oh, c'est génial, Zigbee, nous sommes en tête. Est-ce que nous sommes censés être en tête? Tout est prévu. Maintenant, c'est au tour de Clem de jouer son rôle. Oh, qu'est-ce que je dois dire déjà? L'équipe de Zigbee a pris la tête de la course. Oh non! Flic et Flac se font distancer. Flic et Flac se font distancer. Oh! Elles ne rattraperont jamais Zigbee. Elles n'ont que deux rameurs dans leur équipe. Il leur faut l'aide d'un ami cher qui sait bégayer. Pagayer, je veux dire. Oh, elles ont besoin de moi. Je ne peux pas laisser tomber mes amis. Attendez, Flic et Flac, j'arrive. Flac! Me revoilà. Ramon, nous devons remporter ce gâteau à la banane. Rampe par-ci, rampe par-là. Les singes n'ont plus aucune chance de nous battre. Rampe par-ci, rampe par-là. Les vainqueurs. On est les meilleurs. On a gagné. Toutes mes félicitations. Ce sont les meilleurs qui ont gagné. Et nous n'aurions jamais réussi sans notre meilleur ami, Flock. Ami? Vous voulez dire qu'on est à nouveau amis? Mon cher Flock, tu sens peut-être un peu fort, mais avoir un ami comme toi n'a pas de prix. Alors allons fêter ça avec un gâteau à la banane. Laisse-moi porter le gâteau. Il faudra d'abord m'attraper.
malheur. Vois les choses du bon côté. Au moins, Flic, Flac et Floc sont redevenus amis. Je sais, mais ce gâteau avait l'air tellement délicieux. Voilà pourquoi j'ai une merveilleuse surprise pour toi. Surprise! Le prix pour la deuxième place est aussi un gâteau à la banane. Hourra! Goûtons-le! Délicieux! Avec le gâteau à la banane, tout le monde est gagnant!